Ini nih kabel apa ini? Menghalangi muka gua. Oh iya bener. Oh iya bener loh. Nah, katanya belajar IT lo. Kabel aja aur-auran lo. Iya, kayak muka lo tuh aur-auran banget lo. Kan cuma pada hilang lagi penggemar gua tuh. Aduh, Dede ini ada siapa Ahmad. Ikan hujan gerimis iya bang. Ikan bawal diasinin. Bang Cablak nangis aja. Minta dikawinin. Hah, kawinin. Den, sekarang gua tanya. Apa? Lo kalau makan mie, Ah, lo enakan makan mie rebus apa mie godong? Sama aja godok sama Beda. Ayo, enakan jadi mie rebus apa jadi enakan mie godong? Mie godok. Kok enaknya di mana? Kan digodok dulu pakai Nah, apa? salah. Emang enakan jadi mie godok kata Kevin. Ah. Karena kalau godok dibalikin tetap godok dah. Oh, pakai belakang G juga ya? Ya coba mie rebus dibalikin apa? Sebur. Iya. Kalau mie godok dibalikin tetap Godok. godok. Nah, enakan jadi kodok kan? Kok kodok? Lah enak jadi kodok. Jadi kodok lagi? Lah enak jadi kodok dibalikin kodok juga. Iya. Yuk, sekarang kocak, komentar, cablak. Kocak, komentar, cablak. Jadi abang none yang abang none cangcinya babe, yang punya masalah silakan nanya sama Cablak Macan Kumbang. Nanti yang jawab abang Kevin, karena dia lebih pinter dari gua. Makanya dia diangkat jadi produser apa ya, program director sama manajer Band Radio. Kalau dia nggak pinter, dia pasti sama Adin jadi tukang sapu, ya. Oke siap, yang mau telepon silakan di 275 99 atau 90 ya. Acaranya kocak, komentar, cablak. Jadi abang none yang punya permasalahan di rumah tangga, masalah pekerjaan, masalah perempuan, masalah apa lagi ya, masalah duit, masalah kegantengan, masalah cakep, masalah jelek. Yang mau nanya dah sama gua. Sini. Insya Allah nanti gua bakal jawab. Karena semuanya tahu ya. Ini ada Bang Udin Ateng, apa kabar ini? Hadi apa kabar Hadi? Kocak, komentar, cablak. Fitri di Ciledug. Siang Bang, saya mau nanya. Kenapa Bang Cablak ganteng kayak Ali Ando? Nah ini nih. Pertanyaannya sulit untuk menjawab. Pertanyaan kenapa Bang Cablak ganteng mukanya kayak Ali Ando? Jawabannya adalah semuanya itu salah. Yang ada, kenapa Ali Ando ganteng mukanya seperti gua? Ah. Kagak mungkin kali kalau Cablak ganteng kayak Aliando. Yang benar adalah Aliando gantengnya sama seperti gua. Kenapa Aliando mukanya sama sama gua? Itu yang jadi masalah. Apakah dia satu darah sama gua? Aliando? Apakah Aliando ada keturunan dari gua? Nggak ada. Aliando darah biru, gua darahnya darah ungu. Beda kan? Kocak, komentar, Cablak. Ah, Edi Gocap, salam ganteng. Oke. Bang Cablak, kalau nggak lucu, katanya namanya bukan Cablak. Bang Cablak kalau nggak lucu namanya bukan Cablak. Ya jelas dong, kalau nggak lucu namanya bukan Cablak. Namanya Seblak. Nah. Bang, kenapa orang nginjek tai ayam jalannya injit? Injit apaan sih? Jijit. Oh iya, ini begini deh, ya. Kalau jinjit ya, Den. Gitu ya, aduh, gitu. Nah, iya. Kenapa orang kalau nginjek tai ayam jalannya ngengkang atau jalannya jingke? Karena antara duri sama tai ayam, tajeman tai ayam. Nah, itu. Coba nih, teman gua namanya Bang Kevin. Bang Kevin jalan ke sawah. Nih Bang Kevin, nginjek duri. Cus, aduh, gua nginjek duri. Dicabut. Aduh, tuh kan, dicabut nih, dicabut nih. Cus, dicabut. Kevin jalan. Tuh, begitu. Tapi kalau Kevin jalan ke kebun, nginjek tai ayam, cerocot, aduh gue injek tai ayam. Tunggak tengok, tunggak tengok, air kagak ada. Ya karena dia diinjek, jalan-jalan ngegang gitu. Tuh, gitu ya. Jadi itu bedanya. Karena semuanya jadi aur-auran ini semuanya, gara-gara si Denny ini. Bagian gue mah, yang penting gue mah semangat hidup mah. Hidup gue semangat, punya duit nggak punya duit, udah semangat kita. Ya, masalah duit, ya duit mah jangan dipikirin. Ya, kalau kita mikirin duit, gila kita. Iya, siapa yang mau mikirin duit? Ya, duit dipikirin. Sampai ini pada copot ini. Kemarin semangatnya gue siaran. Soalnya kita kan gajian. Kalau nggak salah itu juga. Ada nggak? Tuh nggak ada suara ini gue. Malah hilang nih suara gue nih. Aduh, dia pada berantakan begini jadi ini. Gara-gara Bang Cablak yang paling ganteng, ya. Ini gara-gara si Denny juga jadi ribet banget. Itu ngapa dicabut-cabut? Bukan gue nyabut, dia copot. Pucuk. Tuh kan copot ini kemana nih? Sini, tukar. Tukar. Iya, jadi. Anu banget ini gue, dia jadi orang danta kalau begini kan, ini jadi gue ini. Kagak, ini nggak bisa begini. Bang, saya mau nanya, boleh? Boleh nggak nanya? Saya mau nanya, Naseh, pertanyaan gimana? Gimana cara yang lawak kayak Bang Cablak? Salam buat Bang Willy Adams, SM. Gimana caranya ngelawak? Dah, pakai Udah, dulu. Ini oke, lepas, siap. ini lepas. Lepas. Aduh, takut, gue bego, bego. Aduh. Aduh. Bang Cablak, gimana caranya ngelawak? Gampang, ngelawak itu gampang. Yang susah adalah bikin orang ketawa. Makanya di TV-TV banyak pelawak itu, banyak pelawak itu nyewa penonton bayaran yang suruh pada ketawa. Itu, ya. Jadi itu jawabannya. Selanjutnya, dari dia Diana PLTI. Dia mau nanya. Hah, Bang, kenapa Diana PLTI kamu pakai Sarawak Kalong nanya nih. Ini mah saya Bang Cablak. Ini nanya, ini mah saya Bang Cablak. Maksudnya apa, Bang? Saya mau tanya kenapa kalau janda bawaannya jelek bae ya? Bang Kevin, ini ada orang nanya, kenapa janda bawaannya jelek aja? Karena lu bergampingan. Sini, sini, sini. Nih, kenapa janda bawaannya jelek diri dong? Kan kayak gini. Kenapa janda bawaannya jelek aja? Karena lu ngebawanya si Denny. Kalau lu bawanya gua, bawaannya ganteng, bukan jelek aja. Cuek. Bawanya si Denny jelek. Jadi bawaannya, oh ini siapa si Diana? Bawanya si Denny. Denny mana, operator bensin radio yang membuka jelek. Jadi bawaannya janda bawaannya jelek mulu. Coba bawain ganteng, pasti bawaannya cakep. Itu jawabannya. Ini namanya bukan asal goblek sih. Cang, Tablak mau nanya, kalau Bang Denny kagak dikasih makan ngambek apa kagak? Sini, sini, sini. Ngapa? Bang, saya mau nanya, Denny kalau dikasih makan ngambek kagak? Denny kalau dikasih makan, nggak dikasih makan nggak bakal ngambek. Dia nggak bakal ngambek. Nggak bakal ngambek. Iya, nggak bakal ngambek Denny. Oh, Yang gantengan, ada. gantengan situ sih saya. Ini gua orang yang nanya, Oh. si katanya Denny kalau nggak dikasih makan ngambek apa kagak? Kagak. Kalau dikasih makan ngambek apa kagak? Denny itu kalau nggak dikasih makan bukannya ngambek, Ngapa? Dikunyah. Bujuk. Lah, emang orang makan diambekin. Nih, lu tau ambekan napas. Ah, Si Denny masih hidup aja. Ih, ambekannya masih ada. Tuh, Iya, bener. gitu. Terus ada lagi itu dari SJI Mencong. Cang, saya mau nanya nih, Bang Cablak paling ganteng. Mau nanya, nanya dong. Kenapa bakso dibuat bulat? Kenapa bakso dibuat bulat? Dulu ada penyanyi anak-anak namanya Melisha. "Abang tukang bakso, mari-mari sini, aku mau beli." Kenapa bakso disebut bulat? Nah, tereng. Bakso disebut bulat karena terbuat dari daging dan terigu. Jadi kalau bakso dibuat gepeng, namanya bukan bakso. Itu jawaban yang real. Kalau menurut Profesor Cablak, kenapa bakso dibulatnya bulat? Karena bakso itu ngikutin ama tai kambing. Dia bulat. Nyambung nggak ya? Ah, pokoknya lo kudu puas sama jawaban gua. Kalau nggak puas, gue sumpahin lo kutil 8 baris di pantat. Ada ini gocap mau nanya, kenapa pasar rame? Ya, gua nggak jawab, bu, gua acaranya kocak, gua nggak jawab, gua puyeng. Kenapa pasar rame? Ini Bang Edi Gocap nggak pernah sekolah nih, Bang Kevin, Bang Denny. Kenapa disebut pasar rame? Yang namanya pasar disebutnya bukan rame. Yang namanya pasar disebutnya jualan ya. Mana ada pasar rame? Nggak ada pasar rame. Adanya pasar jualan. Yang namanya pasar tetap pasar, bukannya rame. Itu Bang Edi Gocap. Bang Edi Gocap kudu puas. Kalau nggak puas, kasih saya duit gocap sini. Siang, Bang Cablak. Saya Bang Cablak AR di Jampang, Sukasari, Rumpin mau nanya. Orang Sukasari Rumpin, kumaha darah ramang ya? Oh, dulu. Bang Cablak ada rencana pakai behel gigi nggak? Ini sih bukan pertanyaan ya, Bang Cablak pakai behel gigi nggak? Mau rencana pakai behel gigi nggak? Nah. Kira-kira menurut lu gue pakai behel gigi apa gimana? Yang gue tahu Cablak nggak bakal pakai behel gigi. Yang tahu Cablak pakai behelnya behel kawat. Ya, kalau pakai behel gigi, masa gigi disatu-satuin behel gigi? Berarti behel itu terbuat dari gigi. Gue nyesel-nyeselnya ada bikin acara kocak ini. Den, Denny, Den, suaranya ada nggak, Den? Suaranya ada nggak? Si Denny nih. Suara gua kadang-kadang ada, orang emang kagak. Selanjutnya ada Den, suara gua ada nggak? Hah? Ada suara gua? Kagak ada. Kagak ada. Adanya di mic. Nah, ini. Adanya Ini di mic. Orang Benz Radio, Bang Kevin salah ngambil orang. Masa suaranya ada di mic? Emang kalau suara ada di mana? Di sound. Salah. Di mana? Kalau suara itu adanya di kuping. Kok di kuping? Lah, biar kata lu make sound Mawi, sound SK, sound Pamilis, kalau Ah. kuping lu budek bakal kedengeran nih. Ah, ini nih. Lu gaji lu turun dari 1 juta jadi 2,5 juta. Lu mau gaji gede apa kecil? Hah? Mau gaji gede apa kecil? Gede. Mau juta-jutaan. Ya. Gaji lu sekarang berapa duit? Gaji? Ya. Ya lumayan dah. Nggak, sebut aja. 4 juta. 4 juta. Ah. Lu mau juta-jutaan? Mau. Besok gua taikin gaji lu. Berapa? Jadi 0,5 juta. Kok 0,5 juta? Ya kan yang penting ada juta-jutaan ya. Oke, deal. Enggak ah. Deal. Enggak. Ah, lu nggak naik gaji. Naik gaji, deal. Deal. Siapa yang nggak naikin emang? Kan gaji lu 4 juta. Ah. Besok berarti lu gaji lu 0,5 juta. Deal. Kok di rumah Bang Cablak? Yang penting kan ada juta-jutanya. Gue ngapain? Deal. Ya, Kevin, besok Denny gajinya 0,5 juta. Yang penting ada juta-jutaannya. Oke. Oh. Halo? Ayo yang mau telepon. Silakan. Bang Cablak, apa bedanya cablak sama bemo? Jadi apa bedanya cablak sama bemo? Kalau cablak monyong, kalau bemo tonggar. Suas lu. Si Aas pedurenan ini, ada-ada baik. Hah, elah. Bang, perkenalkan, nama saya Redianto Elian Nadian Sanjaya. Wih, kan main. Kan main, bukan main. Den, ini masih banyak banget ini, Den. Gue bingung anunya, Den. Den. Masih banyak banget ini nanya. Lu apa, Den, yang bacain, jangan gua, Den. Iya, maksud gue lu yang bacain ini. Lah, gue udah 17 tahun penyiar Benz Radio, baru kali ini gue pakai operator. Biasanya lu gue sendiri. Apa? Jadi kalau orang nanya di Facebook, lu yang nanya, lu yang nyariin. Tuh, Cirebon hadir, Jaya Hendra Jelani Cirebon. Lah, Bang Cablak kan bisa dua-duanya. Ya maksud gue biar ketahuan yang nanya siapa. Ah. Apa nih, apa nih, Bang Cablak nanya dong. Kenapa orang jelek kebanyakan ngomong daripada kebanyakan gaya? Berarti Bang Cablak Bukan jelek dong. Dia nanya, Bang Cablak, Ah. nanya dong. Iya. Kenapa orang jelek kebanyakan ngomong, Ngomong. dan gaya? Iya. Sebenarnya gaya sama ngomong itu bukan kebanyakan. Apa? Higa sebenarnya kebutuhan itu tidak mahal. Yang mahal tuh. Yang mahal itu adalah gaya hidup. Nah. Hidup itu tidak mahal. Yang mahal itu gaya hidup. Oh. Jadi kebanyakan gaya yang apa nih, orang jelek. Contohnya kenapa orang jelek kebanyakan gaya? Kayak kita berdua nih. Jatuh ya. Jatuh. Pelan-pelan dong. Banyak gaya ya. Ya. Kenapa orang jelek? Mohon maaf nih, orang ganteng Ah. nggak bakal jadi perhatian orang. Cuman bisa dihitung. Yang ganteng tuh bisa dihitung. Ah. Yang bikin perhatian orang. Kalau Tapi jelek? orang jelek, insya Allah akan jadi perhitungan buat orang. Nah, dilihat terus. Iya. Makanya lebih baik hidupnya jelek. Hidup jelek berarti? Mukanya. Oh, Kalau enggak. Boleh muka jelek, Ah. tapi hati kita secantik mutiara. Nah, itu. Nya. Ya, bacain lagi, bacain lagi. Lu gawe apa? Hah? Lu Saya gawe monitor doang. Monitor. Iya. Gila, gaji gue 1 juta gue bagi dua sama lu, tenang, hari gope. Ya tenang aja, takut amat lu. Ribet banget nih. Ini susah banget ya, ngaclok-ngaclokan mulu. Ya, oke, kita tanya lagi di sini. Bang Cablak, saya mau nanya nih, kenapa muka Bang Cablak nggak berubah-ubah? Sela nanya itu. Sela. Ini nanya orang nih, lu baca aja tugas lu itu ini. Iya. Ini dia nanya, Bang Cablak kenapa mukanya nggak berubah-ubah? Emangnya muka gua kadal berubah-ubah? Sela nanya. Ini gara-gara si Kevin ini produser gua sama ini gua, dia bilang katanya ini acara gini udah udahin aja dah, kocak dah. Ngapa? Soalnya jelekin gua mulu. Apa kata Sela? Bang Cablak duda apa perjaka? Duda perjaka? Duda. Duda. Ya. Itu bukan pertanyaan, itu nanya beneran dia. Oh, nanya beneran? Iya, Bang Cablak duda apa perjaka? Udah tahu. Kalau di sini sih duda. Duda. Iya. Kayak di rumah punya bini gua. Oh. Lu mah kadang-kadang nih, kan gua makanya main di sosial media gini nih, Ah. mancing nih acaranya kagak resep. Iya. Gua bingung. Lo tau nggak? Apa bedanya janda sama perawan? Janda Sama perawan. Nih, apa bedanya? Ini pertanyaan dari Bang Denny. Apa bedanya janda sama perawan? Sifatnya kali. Buh, sifat bukan. Eh, Dari cara megang, megang ini. Ini megang ini nih. Mana? Ini megang ini. Megang mana? Ini megang ini. Jangan, itu ada namanya. Nggak apa-apa, gua alingin, nggak bakal Oh, baca. iya. Nih, dari cara megang ini, kalau kita membedakan antara janda perawan dan megang ini. Caranya gimana? Kalau perawan megangnya ujungnya, Ujungnya. Karena takut-takut. Takut-takut. Ya. Itu perawan. Perawan. Ya. Kalau janda dipegang semua karena udah paham. Oh. Nah, nanti jatuh. Itu namanya bedanya perawan sama janda. Janda. Kau masih gadis atau sudah janda? Naik sepeda jangan diputer. Cakep. Kalau diputer, kena minyaknya. Iya. Nah, kalau ngelancong janda jangan gemeter. Ah. Kalau gemeter, diomelin lo berapanya. Ya. Ada lagi? Ini acara apaan sih, Dian? Lo tahu? Orang ada yang nonton kita nggak sih? Ada banyak. Bang Jambot karet, Bang Jablak minum dulu ngapa? Lah, itu kan ngopi kan. Ngopi lo, Ken. Ngopi, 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 ngopi. Kirain udah beneran. Lah, coba kirain udah beneran tuh, katanya ada yang udah daftar noh. Mana? Mana? Aceng. Eh, mana tadi ya? Nah, Aceng. Eh, Aceng melanang. Hah? Gue juga jadi homo memilih lu, PA lu. Mana, mana? Oh, Sela. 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 Ah, kayaknya bocah kayaknya nih. Sela. Ah, cakep. Anu dong, DM, DM. Iya. Ke Instagram cablak banget. Coba itu. Wah, pasti ada yang dengerin. Bang, kenapa kambing kupingnya dablang? Kenapa kambing kupingnya dablang? Ah. Dulu pada zaman dulu itu binatang pada bisa ngomong. Ah. Ada ayam, Ya. ada bebek, Ah. ada suang, Ah. ada kucing, Ya. ada anjing. Ah. Dulu tuh. Dulu. Ya. Dulu tuh, ini belum cerita kambing. Belum kambing nih. Nah, kan ayam berantem. Ah. Berantem sama ini, sama bebek. Bebek. Nah, ayam diketok. Kenapa emang diketok? Ditanya sama kucing, Ah. "Eh, ayam, kenapa lo nangis?" Ah. Ayam jawab, Jawab ya. "Diketok, diketok. Diketok, diketok." Tuh. Petok, petok. Ya digetok, Oh, itu zaman digetok. dulu, makan dulu kan bisa ngomong. Oh. Tuh nanya, ah, ayam nanya sama Ayam kucing, nanya. sama kucing. Ah. Eh, kalau kucing, entar lu sore mau kemana? Ah. Kucing ngejawab, Jawabnya? Ngalorin, ngalorin. Oh. Oh, ini. Ngalorin. Oh, ngalorin dia. Terus ada bebek, bebek, kucing pergi sama siapa? Ah. Bebek jawab, Apaan? Dewek, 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 dewek. Oh, dewek, dewek. Ya, sendirian. Sendirian. Ya, tuh kan ditanya, ada anjing, jing anjing. Bebek udah di mana? Anjing ngejawab, Apaan? Udah jauh, udah jauh. Tuh begitu. Oh, gitu. Dulu. Kenapa kuping kambing dablang? Ah. Karena dablangnya kuping kambing itu dulu salah masuk atau salah ngelancong. Kok salah ngelancong dia? Salah ngelancong gara-garanya dulu sebenarnya Hah? sebenarnya kucing itu mau ngelancongin kuda. Ah. Kagak taunya mati lampu. Masuklah ke kamar gajah. Ah. Dia masuk ke kamar gajah, kan kalau kambing mah kecil. Iya. Dia kayak kira itu kali gajah. Ya kan kalau namanya binatang mah nggak ada pernikahan. Ah. Ya namanya lagi kepengen dia masuk, be. Masuk aja Dia tuh. nggak tanya, dia masuk ke kamar gajah. Gajah. Dia masuk tuh, emang lagi kepengen gak Ah. kambing. Dia masuk ke kamar gajah, dimasukin tuh buka celana kambingnya. Ah. Ternyata yang dimasukin adalah bukannya belakangnya gajah. Hidungnya gajah. Talu, talu. Hah? Emang kambing punya celana? Zaman dulu mah kambing pakai celana. Pakai celana. Zaman dulu kambing etikanya bagus, jaga moral. Ah. Emang orang sekarang main TikTok Ah. pada kelihatan apemnya. Oh iya bener. Makanya mendingan jadi kambing. Mending jadi kambing. Kambing mah dulu pakai celana. Ah. Zaman sekarang orang makanya pada telanjang main TikTok, main apa itu ya anggap aja kambing. Oh, kambing. Jadi itu, jadi kambing saking kepengennya, Ah. dia masuk ke kandang gajah, Ya, yang dimasukin bukan dari belakang, dari hidung. dari hidung. Nah, ternyata Ah. itu gajahnya laki, Ah. kambingnya perempuan. Buset. Gunting lah itu kambing. Kupingnya dablang. Oh, gitu. Nyambung ceritanya. Nyambung dikit. Nyambung. Makanya sekarang puhun kuping gajah mahal. Oh iya bener. Itu kan yang dipot kuping gajah mahal tuh. Iya. Iya itu. Ah bodoh ah, nyambung kagak nyambung, nyambungin aja lah. Coba lihat di sana ada yang nanya nggak? Mana? Di sana. Di mana? Sono mana? Oh, di sana. Lu pas gua juga lu. Ah, ntar kagak kelihatan itunya. Jangan jelek. Ah, Ntar, lu. ntar dia jelek. Tuh, no. Mirip Bang kayak Tadai hahaha. Apaan sih ini ya? Au. Sugito seruput udah ah, apa sih indah. Ada lagi pertanyaan? Halo. Apa lagi? Udah ngapa, Den? Capek banget gue nih, Den. Udah, Den. Udah. Ya udah dah, istirahat dah. Minum Enggak, kali dulu satu lagi. Satu lagi. Ya. Gue kan ngejar target ini, Den. Iya. Ngejar target supaya pendengar gue banyak. Alhamdulillah. Tolong yang lagi nonton Facebook IBS Radio, Cablak lagi live di channel YouTube Cablak Wadidaw. Komen, like, subscribe, tonton. Kalau kagak gue sumpahin lu, gigi lu becaling. Bujuk. Cariin apa cepetan? Ini acara udah mau habis. Ada yang minta kenalin sama yang pakai jaket katanya, ya. Siapa itu? Orang pengen kenal sama lu. Ah. Lu tau gak namanya siapa? Siapa? Mahfud. Apa tuh? Udah habis. Udah. Bang, kenapa janda bolong? Akram ah, Bang, mau nanya kenapa orang bilang janda bolong? Emang perawan kagak bolong? Kan beda. Kalau antara janda bolong sama perawan. Nih, perawan, Hah? janda, Ya. nenek-nenek. Ya. Bedanya? Kentutnya. Kalau perawan. Kalau perawan kentutnya dia malu-malu. Tungak tengok, tiut. Tuh perawan. Janda. Kalau janda memang gak tau malu kalau kentut. Tung. Robot gitu. Robot. Kalau nenek-nenek. Nenek-nenek kalau kentut pakai racing nih mah. Racing. Ya tangannya di sini di tembok. Gimana? Pek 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 tuh Oh, nenek gitu? tuh. Iya. Itu lawakan lama Den dulu Den udah diambil sama orang gitu Den sebenarnya mah. Udah Den lah. Udah. Udah lagi dia. No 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 no. Rahman Jabrik Bang, kalau bisa nggak janda bolong itu kenapa nggak ya bolong? Ya kan karena mah kan lagi rame janda bolong lagi mahal. Lagi mahal. Aglonema janda bolong namanya. Aglonema janda bolong. Makanya janda-janda yang rapat-rapat dibolong-bolongin jadi mahal. Bujuk. Maksudnya bukan janda bolong. Jandanya. Jangan kan gue dinobatkan sebagai cablak ketua BPJS. Apa tuh? Badan Persatuan Janda Se-Indonesia. Nah. Apa tuh? Apa lagi? Sai Betawi Oh, Sai, Deprok. Bang Sai, Sai. Sai. Wadidaw dah. Oh, ini Bang Sai Iya. Betawi Deprok Ah. yang ada di Jakarta Utara. Abang gua. Bang, kalau janda tanya jangan janda mulu Janda apa? mulu. Nah, Apa ini resep? nih ada pantun nih. Apa? Pantun. Bang, kenapa burung tilil jalan ngegang? Tilil gimana sih baru burung tilil? Burung tilil itu semacam burung kuntul. Oh. namanya. Kalau ke jauh ini udah ada di almarhum dijawab topeng Betawi nirin. Topeng Betawi. Apa? Haji Bokir, mohon maaf. Bokir. Ya, tilil jalan ngegang karena main gede-gedean tai. Oh, Itu beneran itu. Beneran? Mm-mm. Terus ada lagi nggak? Pantun. Jalan kaki ke Pelbak, pulangnya ngambil belayar. Ya. Hayo ngupi Bang Jablak, mata metlek, kelihatan Megar. megar. Kok mata megar ya? Mata lu megar, lu taruhin karbit ya. Kalau mata megar, gua nggak tahu deh ini ada yang dengerin atau kagak ini acara gua. Ah, Ya katanya sih banyak penggemar gua katanya. katanya. Ya, tapi gua nggak tahu dah ini bener atau kagak, gua nggak tahu dah. Ya gue sih berharapnya bagian yang dengerin dikit juga. Iya. Yang penting mah pada bahagia. Ada nggak? Dah, habis. Habis? Ah, Udah habis? udah istirahat dulu, istirahat dulu. Ya. Istirahat Udah. dulu, istirahat. Hah? Istirahat dulu. Ih, di mana-mana orang kalau habis manggung minta bayaran. Oh, minta bayaran? Lah iya. Ya ntar saya bayar. Jangan sama lu minta bayar yang lain. Ini acara kita didengerin nggak? Telepon. Kagak telepon, Kevin sudah angkat telepon, telepon sampai diangkat, Pin. Orang teleponnya kagak telepon diangkat. Lo, Oh, salam. Weh, Siapa ini? Siapa ya? lah tahu, emang bapak telepon lu siapa? Gue. Ngapa Dwi? Ya, mau nanya. Nanya apaan? Kenapa ikan berenang burung terbang? Kenapa ikan berenang? Burung terbang. Kenapa ikan berenang burung terbang? Iya. Kenapa ikan berenang? Kenapa burung terbang? Iya. Apa sebabnya coba? Karena Allah. Oh karena Allah. Ih, bener ya karena Allah. Kenapa burung terbang? Kenapa ikan berenang? Karena Allah. Kalau kata saya bukan begitu kalau jawaban saya. Oh, gimana bagaimana? Iya. Kenapa ikan berenang? Hah? Karena waktu itu ikan kagak masuk nominasi tereliminasi oleh SEA Games tahun 2020. Keren, keren, keren. Ya, kenapa burung terbang? Kenapa burung terbang? Karena dia sering-sering, ah, saya jadi kagak enak jawab ini. Tapi nggak apa-apa ya, saya jawab ya. Iya. Kenapa burung itu terbang? Karena sekarang lagi zamannya janda bolong ya. Jadi banyak burung yang pada terbang. Burungnya pada terbang gara-gara punya janda bolong. Iya. Ya, Burung-burung semua ya? Iya. Aku berarti. Gue bingung nih orang gue ngomong apa gitu. Iya mulu dah. Saya cing. Sehat. Iya dah. Kirim salam buat siapa? Ora. Buat ini aja apa? Yang jasa tuh Iya. di pasar Ciputat. Itu masih Riko jagain bengkel. Masih Iping yang lagi bangun rumah tuh yang di Cipayung. Iping lagi bangun rumah. Iya. Emang rumahnya kagak bangun-bangun, tidur. Iya, nggak tahu dah. Dia yang buat apa dia yang bangun apa rumahnya yang bangun? Gua nggak tahu dah. Yang saya tahu sih yang bangun bukan si Iping, Bang. Siapa? Dia mah kuli. Biasa aja ya kan. Bang, udah ya, perut saya lapar banget, saya mau madang ya. Oh, iya. Terima kasih, Bang. Abang udah madang belum? Belum nih. Lah siapa yang bagi? Saya kira orang punya. Makanya. Boleh kali besek-besek mah. Besek. Kalau Besek. besek. Iya. Bang, abang. Iya. Kenapa babi jalannya nunduk? Karena malu sama gajah. Hah? Karena malu sama gajah. Salah. Salah. Kenapa babi jalannya nunduk? Salah. Ayo. Ayo. Abang tahu nggak? Ya, nggak tahu. Karena dia malu punya bapaknya abang babi. Kalau sama gajah dia nggak bakal malu, Bang. Orang gedean gajah. Ini gajah kan nunduk ya. Nggak bisa. Ya tapi kan pas itu kan babi itu lagi nengak. Apa abang lewat dia nunduk, dia malu sama abang. Ini babi ya. Siapa temennya babi, apa temennya gajah? Bang, saya denger abang apa mules buat saya nih. Baik. Iya. Ya, matang dulu lah. Lah, madang di mana orang bagi? Ya. Di perempatan. Makanya madang musim perempatan. Emang saya lagi sedekah bumi. Kalian yang lempar apa kayak gitu. Ya, makasih ya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atau lagi deh pertanyaan nih. Atau lagi deh ya. Den. Dari Mbot Din. Bang Cablak kenapa apa sih itu ya? Apa? Saya mau nanya. Jadi banyak banget pertanyaannya, Den. Jadi gue bingung. Itu. Kenapa singa jadi raja? Kenapa singa jadi raja hutan? Kenapa tuh? Kenapa singa jadi raja hutan? Iya. Bagus sih, Den. Kenapa singa jadi raja hutan? Bagus. Daripada si Denny jadi raja monyet, ini ribet lah. Ya, jadi mendingan singa jadi raja hutan daripada lu jadi raja monyet. Nah, itu. Ada lagi? Udah, ah. Dari Jogja, dari Jogja, dari Jogja. Ngapa Jogja? Dari Jogja, no. Mana? Salam dari Jogja. Oh iya. Salam buat teman-teman di kerjaan. Yo, nuhun sewu ya. Piye kabare Jogja? Mudah-mudahan sehat walafiat tanpa barokah. Bang Cablak kapan nge-MC di grup Pamilis? Ya gue mah sama grupan lagi mau ya orang manggil bu gue. Iya pengen banget. Ke kebun bawa cangkul, nasi dinanak di dalam bakul. Ah. Dah lama kita nggak saling rangkul, rencana biar kita pada Ngumpul. Pul. Wadidaw. Tuh, Bang. ini dicari tuh. Jangan bahas ya, ya apa nyindir saya ya. Yang tadi. Wah ini mah si Anu nih. Siapa? Kevin gaweannya nih. Sela. Sela. Tukang kampak tuh. Tukang ngambek ngapa? Lagi Ngepel. ngepel. Ngepel di ruko. Terus? Sela. Si Sela. Udah. Ini apa sih? Udah. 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 Capek gua. Capek. Nyari duit gini-gini amat gue. Aduh, kentut gue ya. Kacau. Suwe. Keplodosan gue, Den. Halo? Kenapa kentut nyaring? Karena dia tahu lah. Ayo, kenapa kentut nyaring? Nggak tahu saya. Ayo, kenapa kentut nyaring? Kentut nyaring. Ya. Mungkin gara-gara dia yang pertama ini kali. Hah? Dia jadinya Nggak, maaf, ini yang banyak yang nonton bukan gara-gara ada lu, Den. Ada Lu siapa? pengen ngetop kali lu, gue tahu lu. Iya, iya. Kenapa nih Ahmad Paudi mau nanya dong, Bang, kentut apa yang ekstrim? Coba itu. Gimana? Nah, yang bahaya kan. Oh, bahaya. Kentut, kentut apa yang ekstrim? Kentut yang ekstrim adalah di saat lu kentut, keluar tai, lu makan. Itu ekstrim. Gue pengen makannya jangan dipancing-pancing gua. Kalau dipancing-pancing gua keluar terus semuanya. Kentut, kentut apa ekstrim? Ya kalau kentut yang baru cepirit, terus lu jilatin, itu yang ekstrim. Halo? Halo, assalamualaikum Bang Sableng. Waalaikumsalam. Salam kenal ya. Iya. Nih sampai orang baru nih namanya Mas Bang Pare. Bapak. Sableng. Yo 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 yo. Ini mau nanya Bang Sableng. Nanya nih apa yo? Gini, kenapa buah mangga kalau udah tua kena angin jatuh kenapa? Kenapa? Masnya namanya siapa yo? Jenenge siapa? Hah? Mas Pare. Mas Pari, kenapa mangga kalau kena angin jatuh? Ya udah matang tuh, udah kuning, kenapa jatuh kena angin? Kenapa mangga kalau udah tua matang kena angin jatuh? Ya, kenapa ya Bang Sableng ayo? Ayo, Mas, jenenge siapa Mas? Mas Pare. Mas Pari, nggak apa-apa Mas. Mas, kan nih mangga udah tua mateng, kena angin jatuh. Mas Pari di rumah punya kreditan motor nggak? Nggak punya, udah lunas. Oke. Ah, terus Mas Pari yang punya kreditan apa di rumah? Tadi udah pada lunas semua. Betul lunas. Mas Pari punya istri? Punya lah, masa nggak punya. Oke. Istrinya, Hah? dua istrinya. Istri dua. Berarti Mas Pari jangan mikirin mangga tua mateng ketiup angin jatuh. Mas Pari mikirin aja nyari duit buat anak bini Mas Pari, itu aja dah. Oh ya, salah itu, Sableng. Jadi jawabannya begini nih. Bagaimana? Kenapa buah mangga kalau udah tua, udah kuning, kena angin jatuh? Karena nggak bisa pegangan. Kok gitu ya? Iya gitu Bang Sableng. Terus Oh. nggak bisa pegang, jadi jatuh. Oh iya, mangga kan ketiup angin, nggak pegangan, nggak jatuh ya? Iya tuh. Nah, kenapa Bang Pari bisa telepon saya? Ya kan namanya kita seneng hobi di acara ini apa, ceplas-ceplos Benz Radio atau ceplas-ceplos Benz Radio. Salah. Baik, Bapak None yang tinggal babe di rumah tanah Betawi dan Sekeranying. Udah deh, lu yang siaran lu kagak dah, ya, lu yang siaran lu, ya aja lu ah. Gue Ini muncul lagi di acara petan pacu ceplas-ceplos. bodo amat ah. Kenapa Bang Pari bisa telepon saya? Ya karena hobi aja pecah belah hobi sama Salah, belah. salah, salah, salah. Apa? Karena Bang Pari punya pulsa. Bang Pari, Coba kasih. Bang Pari, Ya, mudah-mudahan sehat walafiat ya. ya, anu, insya Allah sehat. Udah. Anu, sahabat dua ya. Iya, makasih ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini selamat gini hari buat Cang Reges. Cang Reges yang ada di Depok ya, keluarga besar pemuda Pancasila Cang Reges, Cang Bodong yang punya properti. Mudah-mudahan sehat walafiat di Cang Reges yang punya properti Cipayung Depok. Katanya mau ngasih duit cablak. Mana ini Cang Reges? Cang Bodong sampein dong, abadi pokoknya dah ya. Bukan main dah, bukan main dah. Den, udah Den, Den, Den. Den. Udah Den. Aduh, pilek lagi wah. Aduh deh. Pilek banget ini gue, Den. Pengen lah. Udah. Udah. Capek. Capek gua. Udah puyeng malah gua. Udah gitu. Ya. Mana dong. Ya udah, dadah. Oh, capek malah gua. Lagunya orang yang enak lagi nih. Gua cari lagu yang enak ya. Ya. Ini nih ada nih lagi nih. Biar lu anu ya. Udah.